kan? Sama ṭṭbib. Ah, mačči d ṭṭbib nekkini, d tameṭṭut-ik Dehniya. Ay axeṣṣar, wacu akka k-yuɣen? Acu d abuni-agi n ccetwa deg unebdu n leḥrur? Ad telseḍ? Teččiḍ ciṭ n lqut? Tečča. I ddwa fkan-ak? Yeswa-tt. Acu d-daɣen wagi d buneggaf i k-ikecmen neɣ amek? Deg berra d ilfan, deg uxxam d urfan, deg lexla nettaf amkan. Ay axeṣṣar, i ccuq-nni-inu, amek tuɣaleḍ? Ay irgazen, a tirgazin, a tilawin, ay ulawen. Wali, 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 wali. D ameddakel-iw, d ameddakel-iw. Ah, daddaḥ. Daddaḥ, kker. Nekk d tameṭṭut-ik, Zina. Ay, Katiya. Zina, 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 tameṭṭut-ik. Tameṭṭut-iw. Tameṭṭut-ik, eh. Di lawan akk ɛedlent d isem kan yemxallafent. Ah, tessawaleḍ i bulac, kra yellan nnejma, wigad-agi d ruḥen deg-sent. Ketbeɣ isem-im f ukarṭun, ul-iw meskin yesṭenṭun. Ketbeɣ isem-im ɣef lḥiḍ, ul-iw ingad nnfir. Ččiɣ gar sslaṭen, ddiɣ gar ccwaṭen. Ay axeṣṣar, yuɣal d aberhuc. Nniɣ-ak, tura d acu n txemtisit kečč akked Qermaḥ? Ad ken-yehdu Rebbi, d ayen akka wen-iniɣ. Kra nnejma, kker, kker, kker. Neɣ mazal tqeɛden.